la gloire du Verbe. Les nuits langoureuses et sereines enveloppent un cercle de lapis ouvrés de roses d'or, les barques, les Saint-Las des cygnes sans essor, les palmiers, les canaux, les plaines et canopes. Et des flambeaux pareils à des soleils couchants illuminent la soie et les gemmes persanes, tandis qu'au rire aigu des jeunes courtisanes, les nefs, lourdes d'amour, glissent avec des chants. Les esclaves courbés effleurent de leurs rames les papyrus géants teints de brève clarté, et l'eau lente roulant des flots de volupté où se mirent les yeux et les seins nus des femmes. Mais non loin, sourd au bruit sacrilège que font les voix des matelots, les flûtes et les harpes, le guérisseur voilé de ses triples écharpes, Ossar Hapi sommeille en son temple profond. Et de vagues lueurs éparses sur les dalles éclairent tristement de leurs reflets confus les suppliants couchés auprès des grêles fûts, en un fétide amas de chair et de sandales. Seul debout dans sa force et sa beauté, parmi les pèlerins perclus de mots, rongés d'ulcères, mais tels que le géant déchiré par les serres du vautour, un Hélène orgueilleux et blêmi, évoque sans trembler le prince du mystère. Ô maître, hôte caché du sanctuaire, ô roi, vierge d'étonnement puéril et d'effroi, j'ai connu tous les dieux du ciel et de la terre. Atroces et cléments, magnifiques et laids, et j'ai prié selon l'ordonnance des rites, près du fleuve farouche où chantent les lichnites, dans la splendeur des clairs de lune violet. Et là-bas, où les daims paissent la mousse rase, sous les neiges de la fabuleuse Tulée, j'ai lu le sort écrit dans l'azur constellé, par les nuits qu'une aurore inoubliable embrase. Mais nul n'a dit le mot que j'ai cherché longtemps, et qui me guérirait des angoisses de l'âme. Parle, sinon la mort prochaine me réclame, mais l'horreur d'ignorer me consume. J'attends. Alors des profondeurs et des ténèbres saintes, comme un jeune soleil sort des gouffres marins, blanches, laissant couler des épaules au rein, ses cheveux où nageaient de pâles hyacinthes. Une femme surgit, son manteau radieux revêtait son beau corps d'une pourpre vivante. Des abîmes d'amour, de joie et d'épouvante, où sombrerait l'esprit des hommes et des dieux, s'ouvrait terriblement dans ses larges prunelles, et les villes, les champs, les cimes, les déserts, la mer prodigieuse et l'infini désert semblaient se réfléchir et disparaître en elle. Et lorsqu'elle parla, son ineffable voix unissait aux échos des lyres et des sistres, le souffle des baisers et les râles sinistres, de la haine et le bruit des vagues et des bois. Marcheur pensif, enfant prédestiné qui nie les songes et l'espoir de ton cœur puéril, tu vas, émerveillé des floraisons d'avril et des soirs frissonnants de calmes harmonies. Tu regardes avec des tendresses d'amants les nuages légers ouvrir leurs ailes closes, à l'aube, et comme un vol de flamants blancs et roses, s'élever dans les champs du ciel éperdument. Volontaire captif de l'éternel omphale, tu parles bas aux vierges chastes et tu sais faire chanter aux corps ardemment enlacés des hymnes inouïs d'impudeur triomphale. Ton esprit altéré de désirs immortels épuiserait encore la coupe des prières, ta parole dément tes attitudes fières, et tu t'es prosterné devant tous les autels. Mais toujours au milieu de tes extases vaines, le mensonge des dieux et des lèvres te point, et tu verses, déchu d'aimer ce qui n'est point, tous les pleurs de tes yeux et le sang de tes veines. Si tu n'étreins que des chimères,
si tu bois, l'enivrement de vins illusoires, qu'importe. Le soleil meurt, la foule imaginaire est morte, mais le monde subsiste dans ta seule âme. Vois, les jours se sont fanés comme des roses brèves, mais ton verbe a créé le mirage où tu vis, et je nais à tes yeux de tes regards ravis, et je garde à jamais la gloire de tes rêves. La forme s'effaça, la parole se tut, et délivré du poids antérieur des chaînes, l'homme plana plus haut que les heures prochaines, et comme tout, canot, cité, temple abattu, s'enfonçait lentement dans la brume amassée, sur le fond ténébreux des êtres et des temps, pure clarté, pistille de rayons éclatants. Il vit s'épanouir la fleur de sa pensée.